Torang so di dalam oto. Torang ini di jalang mo pi Batu Angus. Spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since our hearts been missing. Gimana? Ada riwayat asam lambung, jadi, aduh, hati sadiki bapukul. Sudah, sadiki le. Eh, jangan. Oke, gengs. Torang so nae oto dari Manado sampe Bitung. Masih lagi mo jalang kaki di jalang sesak bagini. Jalang di kobong, napa dorang? Yo, what's up? Torang so sampe di tampa di Batu Angus, ya. From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here. Kasawari. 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 Batu Angus. Oma, ini pe nama sapa? Oma, ini Krisdayanti, pengusaha di Padang Batu, yang cuma pengusaha sedikit-sedikit aja. Yang penting Oma mau cari makan sama Opa. Oma kata ini dia pe nama Krisdayanti. Oma goyang. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Si kandas. Awas jatuh. Awas, awas, hati-hati, Gren. Gren. Cuma dua tu laki-laki. Cuma dua anak pe mak pe anak. Tunggu, tunggu, ngana ika jo te dulu. Ika jo dulu. Oke. Oke, torang mo turung. Oke, turung. Oke. Oke, hai. Kita yang situ, kan, Om antar di sini. Hei, wei, wei, awas, ate olo. Boleh, boleh, boleh. Kapan nih? Wei. Tang, tang, tang. Tang, tang. Iya, weh, mau jo. Mau tahu mana? Orang Tawasan ini, orang Tawasan. Weh, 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 weh. Aduh, aduh. Teman-teman yang mau turun. Ya, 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 iya, dah. Oke, guys, jadi sekarang kita mau naik. Oke, guys. Dia cia. Apa mimpi terbesarmu? Bermusik selamanya. Kamu? Bisa nyanyiin semua lagu-lagu yang kamu bikin, mungkin itu lebih dari memiliki seluruh isi dunia ini. Yakin, untuk seumur hidup kamu mau nyanyiin lagu aku terus? Iya, kenapa enggak? Jangan terlalu yakin, karena kalau nggak kesampaian, bisa jadi beban loh. 'Cause I will fall for you, no matter what they say. As